Usizi lubhalwe ebusweni ngethuba zigaleleka inqwelo mafutha ezithwele imizimba emine ethe yabekwa enkundleni xeshikweni kusenziwa inkonzo emfutshane ze yayobekwa kwikhaya layo lokugqibela. Ngumbono obuhlungu ovela inyembezi ungakwazi uzibamba nxa ubona kungena iibhokisi ezine zikhe zingene nezingaphezu kwe-4 kodwa umahluko into yoba ngoku ungena umama ehamba neentsana zakhe. Abantu abaninzi mhlawumbe bazawuthi indlala mhlawumbe imkhokelele apho, omnye athi hayi mos igranti yabantwana abathathu ikhona, kodwa mna ndazi uba igranti yabantwana abathathu ayikokutya oko. Akekho umntwana onokuphila from the 1st of the month uyotsho nge-30th or 31st esitye 480 rand. Nangona kuthe ndi amarhe okuba uBongeka uzibulele neentsana zakhe kuba ethe gabhu ematyaleni, kodwa usapho luthi amapolisa ayasiphanda esi siganeko. Umphathiswa wezentlalo-ntle yoluntu kweli phondo, unkosikazi Fanta, uthi uxinzelelo lwengqondo olubangelwa kukungabi namncedisi wokukhulisa abantwana ngunobangela. Ube buxakwa ke ngokuba inoba yintoni ke ngoku ekuthiwa abantwana babulewe indlala, ngoba urhulumente irole yakhe uyenzile yegrant, abantwana bayifumana, iuniform esikolweni bayayifumana inutrition esikolweni. Isithethi sosapho sigqithise umbulelo ongazenzisiyo yinkxaso ebondle enyameni nasemphefumlweni ngethuba begutyungelwe lilifu elimnyama. Iimvaba ngeemvaba ebezilapha kweli khaya zisithuthuzela, zisithoba, sibe ke sinoko naxa noko kodwa siziva noko sibhetele. Abantwana besikolo iCunningham bathe ndlelantle koogxa babo uNathi, uArabile, uOratile nomama wabo uBongeka Buso. Kwizindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya, etholeni eGcuwa.